Ɗani ata naare ni, ni Konakiri yawgol, sa iwi Kindiya naatoygol Koya, o pont wi'eteeɗo Kaka, ɓe ni pont ɓurɗo wonde luxe la Guinée on, ni ni mo walkeede o tufinoke. Yimɓe e bakkatuuji mum e ɓerɗe mum bonɗe ƴawi hoore on pont ɗon, hatta o tufa, o tufo. Ko ɗum ko bonkiiji yimɓe ɓen, wallaahi bonki kin no hulɓinii. Du'aaji ɗin ko ɗum woni kalde jaabagol du'aaji ɗin. Ay, gooto miijantaako oya ɓantal e jaahu e gayno haaju. Donc ɗum ɗon no jeyaa e ko kalata du'aaji ɗin jaabagol. Karamokooɓe wi'i no jeyaa e sababuuji ɗin, asbaabu ijaabati du'aa, nde tawata neɗɗo on o cukkoto e du'aa on, al istimrar, hara cukkoto. Wonaa du'agol nde wootere wi'a, "Awa Alla ɓay a jaabinaali mi acciri ni." Ko yaa cukko. No jeyaa e muɗum ko jaabini, ko Alla jaabinirta du'aa, sababuuji ɗin tawa neɗɗo on himo faggoo ko laaɓi dagii, ñaamugol ko laaɓi dagii. Al aklu bil halal, ñaamugol ko laaɓi dagii. Kala wuurɗo dépense piyum payum, pilum palum, mi woni wi'ude, tic tac. Ena, enen onon grand, ko honɗum jokkuɗon ka saare Kundara ɗe o? Yee, menen ɗo ko affaire, affaire. Ko ɗum min jokki. Ko ɗum wiyetee affaire, affaire. Ɗum alaa firo. Parce que ko deux termes conjugués en français ko tata, ko deux termes sans verbe, sans complément. Ka affaire, affaire. Honto verbe woni ɗon? Affaire, affaire. Ko deux citations. Anndi goɗɗum alaa ɗon. On faami? Verbe alaa ɗon, complément alaa ɗon. Affaire, affaire. Ɓen na kadi, onon ko honno wuuri ɗon ɗo? Ɓe na menen ko tic tac. Maanaa ko menen ɗanninanta woɓɓe goo huɓɓinira ka mum. Menen si fof waalike maayi yo men wuuru tun. Ko ɗon woni golle ɗen. Ndaaron ko yurmi fewndo ɗo ni, ni ko fewndi Conakry. Ɗee balɗe ɗo, goɗɗo goo noddi mo, o ñaamani buuɗi wonɗo Europe. O wi'i walla emo anndi tun bonɗo, o wullita o sagara haa o yeyni, o ɗon wulla tun. O yeyni wo, wallaahi no yurmi. Goɗɗo heɓa cuhun bajjun, laamu daroo liɓa kun. Eyyi non, wo ko suudu ndu mi darnan ma ndun, kippede, laamu ngun liɓii ndu. Ko buuɗi goɗɗo o ñaami, on no jonni mo yo darnan mo ɗo suudu. Laamu ngun no rondaade bakkatuuji, kan kadi mo fawoyaade hoore laamu ngun. Puisque bonki ko ɗon haaɗi. Ɓeya no yehi liɓi cuuɗi miskinɓe mo ɓeydude, anndi ko si Alla nanngoyii laamu ngun, laamu ngun kadi heɓa mo nannga. Fof helta e hoore makko, kanko miskino bonɗo on. O ñaami jawdi goɗɗo fii leydi e tumbere, himo ɓaarde e laamu ngun, wo ko Alpha Condé liɓi suudu ndun. Ɗun non, ɗun meeɗaaka darneede, ka buuɗi ngarno ko ɗon ɗi ñaama. Ɓay o gayni wullude, o sifike, o yayni, a, miɗo sikkude wurin ko neene mon e ben mon e rewɓe mon e ɓiɓɓe mon fof Alla halki nde wootere. Min mi anndino on ñaami ɗin buuɗi neeɓi, o ton tooñu Alpha Condé. Wota ɓen bonu sifa ko ɓe boni, onon kadi wakkiloɗon taa si ɓe nanngaama ɓen kadi nanngay on. Insineki santoroɗon Alla yaafuye. Miɗo anndi on ñaamiino ɗi. Seede mum miɗo anndi on ƴettuno 30 millions e majji gayntiɗon suudu mon ndun. Ko wi'unoɗon on soodi leydi ndin ko miɗo anndi ko onon e kaari e kaari sendi. Oya no jonnude mo buuɗi, no immini espion ko ayna. Oya no renseigné few. O yii kin bonki, kin no ka meɗen Lagine ɗo. Démarcheur ɓe no jindude Conakry jooni inda jon cuuɗi en ɓeyde luwaasi. Ka porora no lanca yimɓe no maapi. Ko ɓe non daraade wi'a ngu laamu ko bandi. An ko a julɗo. Wallahi Alpha Condé ko ɓurma ko barki. Ɓay kanko o laamike leydi ndin. Anndi ɓen non si ɓe naata yiite, ɗo welay taw si ɓe naata yiite. Ko ɗum woni, ɗum ɗon non ko barki non goy. Wota on tigi perdu ɗo, perdoya to kadi. No suti perdude to, perda ɗo kadi. Jooni jooɗagol wi'a ɓen feewaa, ɓen moƴƴaa, yarli an hiɗa yurmee, yarli an hiɗa moƴƴi. Ndaari ka Alla naadi goɗɗo yiite fii mo wari ñaariiru. Alla naadi goɗɗo aljanna fii mo yarni bareeru. Hadiiseeje Abu Hurayra ɗiɗi. Yummiraawo naati yiite fii mo wari ñaariiru. Oya naati aljanna fii mo yarni bareeru haa ndu ɗonɗiti. Karamokooɓe goo Fuuta Jaloo ɗoo, Ceerno Isaaqa Doŋol, ɓe maaki ka firugol oya aaya, "Wallazina yalmizuna almutawwi'ina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum." Ɓe maaki firo aaya on fii no faamora e Pular. Haaju Alla alaa e waɗɗagol, sako o ɓurnana baraaji ittuɗo ngelooba sadaka. Alla alaa conci walketeeɗi, sako o ɓurnana jom meselal ko conci ɗin walkiraa kon baraaji. Ko ɗum waɗi mo itti ngelooba sadaka, tawi no laɓɓinani Alla. E mo itti meselal sadaka, tawi no laɓɓinani Alla, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Alla hokkay mo ɓe maɓɓe joddi aljanna. Ko non ɓe firri aaya on. Ɗon anndi ko Seydina Usmaan waɗi gelooɗi 100 sadaka ka, ɓe wi'i ɗum ɗoo ko yiingo. Abu Zarrin addi nendi yeru linsere ko woni e lincum. Ɓe wi'i, "Haaju Allah, ma balullahi fi hadhihi sudayka?" Haaju Allah e kun sadaka on. Allah jippini aayeeje ɗen, "Wallazina yalmizuna almutawwi'ina fi sadaqat, wallazina la yajiduna illa juhdahum." Aayewal ngal ko ɗon Allah darni yewtere nden, o addoyi lannitorde nden ka Suratu Nisa, o wi'i, "Wa kullan wa'ada Allahu al-husna." Ɓen ɗon fof no foda aljanna. Fii hen ɗum, mo gelooɗi wulure, Allah no huutori ko waddi ɗon. Mo nenkal e junngo, Allah ittiri ɗum kooƴe? Laa, Allah ndaari anniya on e ka ƴettaa ɗon, o fodi fof aljanna. O hatonjina ko Allah woni mari faalaaka. Enen woni maraano faalaa. Amma mari faalaa, ɗum alaa ɗon. Mari faalaa alaa few. Puisque Allah no mari fow, o faalaaka. Enen en alaa fuy, hiɗen faalaa fow. Hay gooto le heɓataa fow si maaya. Puisque si a tamii ɗo 100 000 dollars, ko miijotoɗaa ko heɓugol 1 million de dollars. Si a heɓoyi ɗon ko bimbi nden ñande ɓurataa feetude. Ñande goo goɗɗo arnoto e Alhaji Mamad Sagale, patron ɓe ɓe Conakry, e nder magasin maɓɓe, ɓe lakka. Climatiseur no waɗaa de. Si ɓe wii Conakry fof yo aru wifa ɓe ko ministre ɓen adoto arde. Hiɓe lakka basin on no kooli, o wii, "Alaji en kori jayɗo lakka." Ɓe ni ɓe ɗen maapi ɗo konto kaalis. Hiɓe konti buuɗi haa lakka. Pooti no waɗa ka lakkere nden ɓiire. O inni, "Onon kadi ɗo yangoro nin?" Alaji Mamad Sagale ni, "Accu hakke. Ko miskiino ɓuri fowtaade." Wallahi, si on kalkilii ɗum, on yiyay ka Carrefour ɗo, ka Carrefourji ɗo, miskiino on, o ñalla puusude sareeti, o heɓa 50 000. O yaha o ñaama 10 000 ñebbe e kafe. O ƴetta 30 000 on, o halfinoya, o mara oya 10 000 ko fuɗɗoro janngo bimbi. O waalo e hoore taabal ka tumbere bakoro. O fawa koyɗe ɗen dow, o ɗaano haa weeta, hara hula ka. On ɗum o huli. On ko lanɗo non, ko on ɓuri hettaade. O addoowo camion 10 marchandise jippina ɗo, si o hewtii ka waalo, ara mo laƴƴa tun gite si ɓe alaa arde. Ko yo naatu o fala cuyingil haa o waɗa jolokooje e bogorooje njane. O huɓɓina kadi mayde ta hoore makko ɗon kuuran. Hay ñemetewal futti o hawtoto. Mo ndaara taw si ɓe araari. O awloo ɗon kadi mayde, finkaari. O habboo warooɓe. Ɓee ɗiɗo ko hombo ɓuri, hombo ɓernde mum ɓutti? Ko o waaliiɗo ka yaasi wulaa fus. Hatto jinaa e climatiseur, Alla no wifirde nano e ñaama. Amiina. O weeta e ɗon bimbi kadi o gosoo ka ley taabal ɗon. Ɗum, ɗum alaa e gosordu, ko wuyɓagol kañum. Wuyɓo imma nanga laawol mum. Hay inna o no tampi. Ko hombo non hetti? Ko oya. Ɗum no maapi. Ko ɗum ɗe balɗe ɗo miskiino goo wi Conakry, ɓay ngal avion wal Éthiopie Airways, ɓay ngal yani. Goɗɗo ini, "E, wo avion no weli." Yo ini, "E, an a anndaa Alla jaka." Alla kadi no mari technique ji. Enen miskiinoy koy ga eɗen maayirde gooto ɗiɗo heege. Alla no mooɓindirde marɓe ɓen ukka e pootiiru wooturu liɓa. Pise ƴawgol ɗon, ɗum hiɗon anndi ko buuɗi moolanaaɗi non ka. Jiɓiiɗo si heɓay ɗo coggu magbanaaru, on taƴay billet avion. Ko hettiiɓe tun Alla waroy ɗon. Ko ɗum waɗi naa e gooto haamano goɗɗo, naa e gooto haamano kodduru Yalla on. Radina bi qismatil jabbaari fiina. Si en yondinorike sendoore Alla nden e men tun en fowto. Sengo ka mi faalaa darnude yewtere nden ɗon, du'aaji ɗin si ɗi accitii jaabagol. Si ɗi saɗii jaabagol, wonaa yo yimɓe ɓen felu Alla, ko yo ɓe felito. Mi addana en qissa, mi daroo ɗon. O karamokoojo maaketeeɗo Haatimul Asam. Haatimul Asam, ñande goo nodduno ɓiɗɗo makko on e ɓeyngu makko, o waynii ɓe, o wi'i, "Miɗo yaade hajju." Yummiraawo wi'i, "Kisan wo, ko honɗum min mari ko min ñaama?" O wi'i, "Kori mi alaa goɗɗum ko goɗɗo windi lan hajju?" Ɓeyngu makko wi'i, "Non ƴettataa on billet hajju ɗon, jonnon min ko min ñaama, selon yaadu hajju." Debbo on tawi no anndi Qur'aana. O wi'i, "Alla wi'i, walillahi ala nnaasi hijjul bayti man istata'a. Anta lasta minal mustati'in." A alaa taaga, ko honto fokkituɗaa? Heɓaa yeru ko ñaama. Oya wi'i, "Ɓay mi okkaama billet on ko hajju mi hajjoyay." O ƴetti mbuuɗu yeru dépense, wano balɗe jeeɗiɗi o jonni ɓe. Ɓe wi'i, "Si ɗii ɗoo non lanni, wo, ee, ko moodi mon yehi, Alla taguɗo on on no ga. Kono, si ɗon faala yo arsike firto on hula e Alla nani." O nangi laawol ngol o yehi. O yehi ka hajju, satteende non waɗoyi, laawol hajju on taƴi. Ɓe gayni hajju ɗo, ɓe ɓaari feere artugol. O neeɓi ton wano lebbi jeeɗiɗi o hettaali. Ñaametee lanni, debbo non watti goɗɗaade jiwo mum on, o wi'i, "Ko an woni walla lan haa mben ma ƴetti bajjo yehi hajju. En maayay ngal." On tuma jiwun kun inni, "Neene, baaba wi'ino si en hulii Alla, Alla faggay en." O wi'i, "Ɗen bonni Alla, accee juulen darɗe ɗiɗi, toroɗen Alla yo yaafo ko bonnuɗen. Laɓɓinen kulol ngol, ndaaren si sansotaako." Ɓe salligii, ɓe yehi, Ɓe habbiri, kamɓe ɗiɗo, ɓe juulude. Fewndo ka ɓe tayyotoo salmingol ɗon, ɓe nani kon, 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 kon ka damal. O wi'i jiwun kun, ɓay ɓe salmini, yehi ndaara ko hombo ni. Jiwun kun ari ndaari, tawi ko neɗɗo accanaaɗo e leydi ndin no wi'ee Entourage. Entourage, kanko woni garde corps lanɗo leydi ndin. Président de la République on. Ɓay o yi'i mo maƴi, o faalaa dogude, on nangi mo, o wi'i jiwun taa dogu. Ko ko woowaa waɗde waɗi. Président de la République on, lanɗo on, men ari han ka dambugal mon ɗo, ɗon ka nangi mo, foofaango no e fii taƴugol. O maayira en ɗo jooni. Okkor men ndiyan yandi, lekki makko kin ko ndiyan. Jiwun kun ini yo alhamdulillah. Allah ari. Bon, on yaray ɗon ndiyan ɗan, kono ɗon tawi ɗo non kadi problème. On régulay on problème taw. Yaw yettoɗaa lan ɗon ndiyal no ɗo ndiyal local. Loonde nden no ɓuuɓi, ko loonde huloowo Allah wi'eteeɗo Haatimul Asammi on. So o yarii ɗan ndiyan o ndikkay. Kono menen kadi lebbi men ñaamaari. Ne, oya dogi ari wi'i lanɗo on ɗum. O fuɗɗi tun woli lanɗo ini o, yo yetto makko jelu régilen ɗum, addu ndiyan ɗan. O ari o wi'i jiwun kun régil ɗum tun taw menen kadi mi régilay on. Jiwun kun inni bandi yarataa ndiyan huloowo Allah. O liiƴi loonde nden, holli mo ndiyan ɗan, o wumbi, o jooɗi hoore loonde nden. O wi'i yetto lanɗo on, o maayay ngal si ko ɗan ɗo. O yaari wi'i lanɗo on, jiwun kun salike few. Lanɗo on jippi. Ko arata e mo niggi nagganno kon, jiwun kun yurmaa, ko ñeɗi gobelet tew ndiyan ko jonni lanɗo on. O wi'i bismillah, o yari tun, ko sokino kon iwi. Foofaango on jotti, tension on jippi, diabète on woni normal. Na ɗi woni warde yimɓe ɓen hannde. O régulé, o wonti bani Adama kadi. O wi'i, "Min ayna hadal ma?" Ko honto ɗan ndiyan iwi? Gardiijo o wi'i, "Min bayti Hatimil Asam." Ka galle Hatimul Asam. Lanɗo on inni, "Ayna huwa? Nuhsin ilayhi." Honto woni moƴƴoɗen e makko? Ɓe ari ɓe lanndi jiwun kun, o wi'i, "Ben an no yawnoo hajju, ko kamɓe fof kali ka hajju." Lanɗo on inni, "Hanno o waajo men, o wayno men, o anndina men ɓeynguure makko nden no ɗo." Lanɗo on inni, "Bon, accii mi ndaara ko wallitoron ɗo." O ƴawni, ko yonata dépense duuɓi jeeɗiɗi o jonni ɓe. O yilti kadi o wi'i gardi ɓen kala yiɗɗo lan si mi waɗi yo waɗu. Gardi fof kadi ndaari kala ko marno acci ɗon ɓe feƴƴi. Jiwun kun ɓe hibbi jawdi ndin haa suudu ndun heewi. O wi'i neene makko, "Ko honɗum mi wi'no on?" Baaba wi'uno, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Kala hulɗo Allah, Allah firtanay mo arsiki ka o miijaano. Satteende arde wo Allah ittay si tawi yimɓe ɓen no hula Allah. Ko ɗum waɗi si ɗen faalaa dartagol satteende, wakkilaare nden no jeyaa e ko satteende dartortee goy, kono ko kulol Allah ɓuri wonde lekki. Ɗii bakkaatuuji ɗi eten boneeji ɗi wonɗen yiide yimɓe no e muuɗum, ɗii no weli haɓude. Ko yen haɓɓitano ɗi tun. O ganndo moolanaaɗo maaketeeɗo Imaamu Turayzi, hemo filli qissa, e mo ɗum no waɗaade e deftere, deftere no wi'ee Fawaa'idu Raka'atayni. Darɗe ɗiɗi no mari nafaaji. Wo ko ñande goo goɗɗo arno ka karamokoojo, o wi'i, "Karamoko en," o wi'i, "Min miɗo ndaara rewɓe jananɓe, miɗo ndaara rewɓe jananɓe haa feƴƴiti keerol. Miɗo huli wota mi yano e zina." O wi'i, karamokoojo o wi'i, "Si ɗa faalaa accitude rewɓe, jaarugo rewɓe jananɓe, nde gite maa yani e debbo janano woo, juulaa darɗe ɗiɗi." Nane yewtere nde hawniinde. "Wa kullama nazarta ila ajnabiyatin fa salli rak'atayni." Juulu darɗe ɗiɗi. Oya wi'i, "Mi fodii ɗum Allah." Ñande goo o yalti o fondi e debbo, o ndaari debbo on ko yeƴotoo kon haa debbo on muti. O ari o salligi o juuli darɗe ɗiɗi. On faami? O anndoyi jaka ko Ibliisa woni mo puusude daarugol rewɓe jananɓe. Ɓay o gayni julde, Ibliisa inni mo, "Donkano ma. A anndaa no mettalan ko jeyaaɗo Allah ruƴƴata ɗiɗi kon, taa fillito." O wi'a, "Wa an kadi Ibliisa, donkano ma, taa accu hannde kadi mi ndaara debbo janano. Mi woondirii Allah, si mi ndaari tun debbo janano, mi juulay darɗe ɗiɗi." Ibliisa inni, "Woyyoo, ya waray lan an kadi." O wi'a, "Wa accintina ndaarugol rewɓe jananɓe." Ibliisa inni, "Mi wakkilaaki." O yehi inni, "Awa en huuwondiray." O yalti kadi janngo, o ndaari rewɓe jananɓe, o juuli darɗe ɗiɗi. Ibliisa ari inni, "O accu négocier. Ko ndaarataa rewɓe ɓen kon no wela lan, kono ko juulataa darɗe ɗiɗi kon no metta lan." Ibliisa oya inni, "Wasi. Min kadi ko mi juulata ɗiɗi kon no wela Allah, ko mi accata ndaarugol rewɓe ɓen kon no wela Allah. Jooni waɗanan ko welata lan kon, mi waɗane ko wela e maa kon. Accintinan ndaarugol rewɓe jananɓe, min kadi mi acca e juulugol darɗe ɗiɗi." Ibliisa inni en haldi. Janngo bimbi o yalti, debbo ɓurɗo labeede leydi no feƴƴa. O fuɗɗi ɓamde gite ɗen tun, Ibliisa inni, "Donkano ma, ugino, sa ndaarii mo a maayi." O ugini, nde ñande o ndaaraali mo. O wi'i, "Ko mon lan wiide ɗo, donkano lan wota mi ɓanto?" Ibliisa inni, "Ana Ibliis, ko min Ibliisa." Ibliisa jooni woni garde corps makko. Ka o yahi wo, ndu innata ndaar debbo janano. "La tanzur ilayha. La tanzur ilayya." O yahina, "Wallahi iza nazartu ilayha, sa usalliyanna rak'atayni." Si mi ndaarii mo tun, mi juulay ɗiɗi. Ibliisa innata ndaaru mo. Ko non o woniri haa o acci ndaarugol rewɓe jananɓe. Karamokoojo non filli on qissa, o wi'i ko faamoton ɗoo, ko kala iwoowo e bakkaatu o dartoto Ibliisa. Kala iwoowo yeddugol Alla o dartoto Ibliisa, si naa ɗun o laaɓataa e junuubu. Ndaaree Zolkarnayn, laamiiɗo, fuɗirde e mutirde, Zolkarnayn, Alexandre le Grand. Ɓay o nawnii nawnaare mbaru, nawnaare nde o maayi nden e mun, o noddi gardiiɓe makko ɓen e ɓeynguure makko nden. O wi'i, si mi maayii, mi torike on, si on waɗii lan kasange, wota on suumu julɗe an ɗen ɗiɗi. Juuɗe an ɗen ɗiɗi yo wonu ka yaasi. Ɓe wi'i, fii hen ɗun? O wi'i, mi yeetotaako on, on taskanoyto hoore mun. Himo mari jawdi ɓuri aduna on fow fewndo makko. Himo laamii ngu gooto laamaaki. Ɓay o maayi, ɓe waɗi mo kasange kanko Zulkarnayn, ɓe jippintini juuɗe ɗen ka ley goski. Hiɓe yaade wattinoygol mo leydi e leydi. Ɓe ari ɓe rewi e saare mawɗo goo jon gandal taskotooɗo. O wi'i, ɗon anndi ko honɗun Zulkarnayni yeetori on wonde yo on suuɗu ɓandu ndun fow juuɗe ɗen wota on suddu? Ɓe inni, men anndaa. Wo mo faalaa on yeetaade, ndaaree juuɗe an ɗen. Mi maayii, miɗo yaade ka Alla, mi naɓoraari fuy. Ko yo yii mo juuɗe ɗen annden, o maayii marɗo wa ko mari, o naɓoraari goɗɗun. Fii enen kadi yen reeno. Karamokooɓe ɓe wi'i, si on ndaarii ɗun, on taway kala dartotooɗo Ibliisa, o ɲoranto Ibliisa. Ko ɗun si Alla wi'i, "Fattakhizuhu aduwwan." Haray toɓɓere sakkitorde nden ko juutataa e seeɗa.